Pamiarsa, Kabupaten Buleleng sujatinnyané akéh madué potensi atlet muda, silih tunggilipun antuk cabur karaté. Nanging ring sajeroning panglimbakan atlet inucap, kakantenang kantun kapialangin pendanaan. Parindikan punika kabaosang langsung olih Ketua Lemkari Buleleng I Wayan Lasmawan ring selagan pelantikan pengurus Lemkari Kabupaten Buleleng. Manut dané, karateka sané kaguyub Forki miwah Lemkari madué akéh atlet berprestasi inggian ring tingkat lokal wiadin nasional. Nanging kawéntenan potensi para atlet muda inucap kakantenang durung kaurati becik. Lasmawan ngwewehin pikobet puniki dahat kabuatang manajemen sané becik antuk nyokong kawéntenan srana majeng para atlet. Ring program kerja pengurus sané anyar, pembinaan atlet muda kadadosang program prioritas. Pungkuran para atlet muda puniki kaaptiang sida ngamanggihin prestasi majeng Buleleng. Karaté inggih punika silih tunggil cabang olahraga unggulan ring Kabupaten Buleleng. Sakadi porseni ring Kabupaten Tabanan, galah sané lintang, karaté Buleleng sida ngamolihang jayanti umum, sané ngawinang Buleleng sida ngranjing ring jayanti umum ketiga. Nah, ini untuk pembinaan atlet muda itu memang prioritas kami yang kedua. Karena begini, saya melihat beberapa bibit-bibit muda ini selama ini belum tersentuh dan teroptimalisasi dengan baik, gitu. Dan tentu ini memerlukan suatu sentuhan dan manajemen yang benar, terutama bagaimana memfasilitasi bersatunya antar perguruan yang ada di Buleleng. Tentu nanti dengan koordinasi dengan Forki sebagai induk organisasi karate di Buleleng, ya harapannya gini, bagaimana pendanaan itu bisa kita kumpulkan ke depan untuk bisa membangun prestasi dan apa, iklim kekeluargaan yang sesuai dengan semangat karate itu sendiri. Pungkuran Forki miwah Lemkari sampun sumeken antuk mautsaha sida mendalang atlet karateka sané madué kualitas ring Buleleng. Sangkaning sajeroning kejuaraan lokal sampun kalaksanayang antuk ngamanggihin bibit para atlet muda. Komang.